baru yang namanya event, ini baru yang namanya party. Cocok? Ini adalah hari pertama dari total rangkaian selama 2 hari kita boleh bersama-sama ada di special event, annual event from CST. And the title is CST Indonesia Motorcycle Fest 2014. Cakep, lu ngerti event. Kita kelar ngomong, excited, ada tepuk tangan nih gue demen. Yang begini-begini. Langsung aja kita akan mendengarkan kata sambutan dari Mr. Mark ya. Mr. Mark, International Director of CST, dan nanti akan ditranslate oleh Bapak Nelson ya, Bapak Nelson Lee, Marketing Director CST Indonesia. Please welcome Mr. Mark and Mr. Dennis.